Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para ajunan hadirin, dân kaulâ sakadâr nyampayyaghina sèttong sa'at carèta ka'ènto. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah molar. Molar ka'ènto ta' pernah molar sè akadhiyâ molar sè biyasa. Orèng Madhurâ ngoca'aghi manabi orèng nangès sè palèng sara èkoca' sè ghumen. Ngartè ènggi? Ngartè. Sè ghumen. Pada bâkto ka'ènto Rasulullah molar luar biasa. Saèngghâ Malaèkat Jibril hadir. "Ya Nabi Allah, aponapa ajunan mè' buruna, ca'na rèng Jhâbâ, dhungarèn, mè' buruna? Mangkèn ajunan molar, sè molar ghellâ' luar biasa, ta' padâ so sè molar biyasa. Bâdâ ponapa ka'ènto, Ghustè?" Ca'èpon Malaèkat Jibril. Akhirnya Rasulullah pada waktu itu, pada waktu ka'ènto, Rasulullah neng-enneng. Akhirnya Malaèkat Jibril mator, "Ya Rasulullah, ngèrèng manabi saka'ènto ngèrèng ajunan noro' dân kaulâ." Akhirnya Rasulullah poron. Terros èkèbâs sareng Malaèkat Jibril dâ' ka kobhurân. Èbhâkta ka ka'imma? Ka, nah, kobhurân. Kèng bânnè kobhurân Bhâjhu Angèn, bhunten. Dhimèn. Èbhâkta Rasulullah, akhèrra dâpa' ka sèttong kobhurân, Malaèkat Jibril ambu, "Ya Rasul," neng-enneng ka'ènto dhimèn. Bâdâ sèttong kobhurân èbukbuk sareng Malaèkat Jibril, èghebbhès. Kobhurân kadhi ghebbhès. Èghebbhès. Ghebbhès kobhurân. Abukka' kobhurân. Kobhurân abukka'. Marè ka'ènto kalowar mayyit. Sampon kalowar mayyit ka'ènto, ternyata mayyit ghântheng. Luar biasa. Mayyit ghântheng, bâuna ro'om. Luar biasa, walaupun mayyit bâuna ro'om, orèng ghântheng sèpa' paneng-ennengnga. Akhirnya Malaèkat Jibril, "Ya Rasul, mangkèn tanya'aghi dâllu. Pasèra ka'ènto? Tanya'aghi, Ghustè." Akhirnya Rasulullah atanya, "Eh, mayyit, bâ'na rè sapa?" Ponapa ca'na mayyit? "Ya Rasul, abdhina ommaddhâ ajunan. Molaè dhimèn abdhina ka'ènto ibâdâ, noro' lampana ajunan. Ponapa syarè'at sè èparènta ajunan abdhina alaksana'aghi, Ghustè. Bân abdhina ajhâuwaghi dâ' ka ponapa sè èlarang sareng ajunan. Mangkana dân kaulâ akadhi ka'ènto kabâdâ'ânna mangkèn." Allahumma shalli ala Muhammad. Bân dân kaulâ ta' osa abit-abit, Ghustè, langsung pamaso' polè saos, karna è kobhurân pernah. Orèng lamon ngaollè nè'matal kobri, nè'matta kobhur, èngghi saporana, padâ ta' pangalaman. Bân tinggal jhâ' su-kasusu. Orèng lamon ngaollè nè'matal kobri, nè'matta kobhur sè partama, kobhurra tèra'. Lebbi tèra' ètèmbhâng sareng tangghâl 15. Dhâddhi, orèng lamon tangghâl 15 tèra', kobhurân lamon èpaollè nè'matta kobhur, èpasalamet bi' Allah, kobhurra tèra', luar biasa, lebbi tèra' ètèmbhâng sareng tangghâl 15. Nomer dua, kobhurra bâuna ro'om. Ro'om bâuna. Dhâddhi kobhurân ka'ènto lamon ngaollè nè'matta kobhur èpasalamet bi' Allah, kobhurra ro'om. Nomer tello', kobhurra èpalowas sareng Allah. Dan kaulâ pernah nyampayaghi pangajiyân ketika ka'ènto neng Sampang, pas ètanya'aghi orèng. Enga' ponapa lowas mangkè? Tapè la marè, parappa'na dhâ'âr. Lowassa kobhurra orèng lamon èpasalamet bi' Allah, padâ so pandhengnga mata, dâpan ghân ka'dimma ra-kèra kakowadhânna mata mandheng, ka'ènto lowassa, kiri, kanan, budi bân è adâ'. Ternyata kobhurân ka'dinto bisa luas lamon kita ngaollè nikmatal qabr. Luas. Dhâddhi luwassa padâ sahabat mandeng mata. Lamon mata mandeng ka'dinto dâpa' ghân songay Plesteran, èngghi ghân ka'issa lowassa. Kanan kiri budi bân di èrèng luar biasa. Sè terakhir, è dâlem kobhurân dhâddhi bun-kebbhunan sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Raudhatun min riyadil jinan. Dhâddhi bun-kebbhunan sowarghâna Allah. Nèka sè èarebbhâghi. Akhèrra saamponna Ghustè mator, "Eh, mayyit, ma' bisa nga' rèya bân amalan apa? Abdhi dâlem ommaddhâ ajunan, Ghustè. Tapè salama odi' abdhina ngabdi ka ajunan. Abdhina ka'dinto dhâddhi kabulâna ajunan, dhâddhi kabulâna Allah, ngalaksana'aghi pa-arapa sè èparènta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân ajâuwi ponapa sè èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bes! Bi' Malaèkat Jibril kebbes polè, totop kobhurân. Pas terros, akhèrra Malaèkat Jibril, "Ya Rasul, ngèrèng lèn-jhâlânan polè neng kobhurân." Ètèng bhâktè sareng Malaèkat Jibril. Dâpa' ka sèttong kobhurân, Rasulullah ambuwi ka'dinto. Kobhurân laèn ka'dinto. Marè ka'dinto toju' alèngghi Rasulullah sareng Malaèkat Jibril, èkebbes polè kobhurân laèn. Apèya? Kèng ghun coma tabhâligghâ sè partama. Ternyata saamponna kalowar ta' aroba manossa mowana, bân ternyata bâuna bâceng. Bâuna. Malaèkat Jibril mator, "Ya Rasul, tanya'aghi, pasèra ka'dinto?" Akhèrra Rasulullah atanya, "Eh, mayyit, sapa bâ'na?" Kadhi ponapa jâwâbhânna mayyit? "Abdhina ommaddhâ ajunan." Lo, mè' sampè' dâ' iyâ bân nga' rèya, dâ' remma mè' carètana mè' sampè' nga' rèya. Abdhina ommaddhâ ajunan. Coma abdhina salama odi' è dhunnya dân ghulâ ta' parna ngalakonè kawâjibhân sè èparènta ajunan. Mala dân ghulâ ta' bisa ajâuwi ponapa sè èlarang ajunan. Pas kadhi ka'dinto dhâddhina abdhina, bân abdhina nyo'ona ka ajunan, ya Ghustè. Kadhi ponapa? So'onna, dân ghulâ paodi'aghi sakejjhâ' saos, atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhi ponapa, Jibril? Ta' bisa, Ghustè. Ampon ghân ka'dinto, ka'dinto ommat panjhennengngan. Dek, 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 totop polè kobhurân. Pas akhèrra Rasulullah è bâkto palèman, pas adhâbu ka para sahabat. Kadhi ponapa dhâbuna Rasulullah è bâktona nèngalè duwâ' hal sè berbeda? Sèttong èpasalamet, nomer duwâ' èpacalaka. Pas Rasulullah adhâbu, kadhi ponapa dhâbuna? "Tamutuna kama ta'ishun," dhâbuna Kanjeng Nabi, "wa tub'atsuna kama tamutun." Sahabat, sèngko' ghi' bhuru rè ajhâlân neng duwâ' kobhurân èkèbâ sareng Jibril. Ternyata bâdâ duwâ' mayyit berbeda, sèttong èpasalamet, sèttong èpacalaka', ghi' neng kobhurân. Mangkana pas adhâbu, "Tamutuna kama ta'ishun, wa tub'atsuna kama tamutun." Ponapa maksoddhâ ka'dinto? Matèna bâ'-abâ'ân orèng kabbhi nas ka'dinto manossa terserah atau tergantung di masa hidup, ghi' masa odi'na. "Wa tub'atsuna," bân paghi' neng akhèrat bhâkal èbângkèttaghi, èpajâgâ dâri kobhur, sè jâgâna ghellâ' tergantung abâ'na è bâkto dâlem kabâdâ'ân matèna. Ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi. Dhâddhi, kasimpulanna ca'èpon Kanjeng Nabi, bâ'na neng kobhurân rèya katantowanna sè nantowaghi è bâktona odi'. Paghi' neng akhèrat, lamon èpajâgâ dâri kobhurân, sè nantowaghi jâgâna model apa, sesuai somatèna bâ'na. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. La ka'dinto Kanjeng Nabi bân sahabat pas padâ neng-enneng kabbhi. Akhèrra molar polè, "Ghustè, kadhi ponapa kabâdâ'ân ommat dân ghulâ? Mon sè ka'dinto kabâdâ'ân ka'dinto neng mangkèn saos, ternyata ampon bâdâ sè calaka', bâdâ sè salamet." Padahal Ghustè adhâbu, dhâbuna Ghustè, "Kullu ummati sayadkhulunal jannata illa man aba." Mon sè sa'-bisa'a sakabbhiyânna tang ommat rèya èpamaso'a ka sowarghâ, Wa qila, "Ya Rasulullah," èdhâbuwâghi, "kadhi ponapa? Wa man la ya'ba, ya Rasulullah? Bân pasèra orèng sè ta' kasokan, ya Rasul?" Èngghi bânnè èpatabâr, tè. Mon èpatabâr, sampèyan maso' ka sowarghâ. Oh, èngghi, sampèyan sowarghâ. Èngghi, sampèyan, èngghi, èngghi kabbhi. Nah, tapè bânnè èpatabâr. "Man atha'ani dakhalal jannah, wa man 'ashani faqad aba." Sapa-sapa orèng sè ta'at dâ' ka sèngko', dakhalal jannah, jârèya orèng sè andi' bâgiyân sowarghâ, wa man 'ashani, bân orèng sè dârâka dâ' ka sèngko', faqad aba, jârèya orèng sè ta' endâ' ka sowarghâ. Para hadirin, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pakompak. Ghustè adhâbu. Dâ' remma dhâbuna Ghustè? "Fawailul liman la yarani yaumal qiyamah." Calaka' èkaandi' orèng sè bhâkal ta' ngalèlè sèngko' neng arè kiyamat. Sahabat atanya, "Wa qila ya Rasulullah, wa man la yaraka?" Pasèra orèng sè ta' bhâkal ngalèlè ajunan? Akhèrra pas ajâwâb, "Wa qila ya Rasulullah," èdhâbuwâghi. Terros kadhi ponapa ca'na sahabat, "Wa man la yaraka ya Rasulullah?" Pasèra orèng sè ta' bisa ngalèlè ajunan paghi' neng arè kiyamat? Orèng sè cerrè'. Orèng sè cerrè'. Dhâddhi orèng cerrè' sè bhâkal ta' nangalè paghi' neng arè kiyamat, ta' nangalè Rasulullah. Ètanya'aghi, "Pasèra orèng sè cerrè', ya Rasulullah?" Ètanya'aghi, "Pasèra orèng sè cerrè'?" Akhèrra Rasulullah pas adhâbu, "Alladzi la yusalli idza sami'a bismi," orèng sè ta' maca shalawat è nangèlana kopèngnga ngèdhing asmana Ghustè èsebbhut. Allahumma sholli ala Muhammad. Lamon bâdâ orèng maos shalawat ta' jâwâb padahal ngèdhing kopèngnga, nèka tamaso' orèng sè cerrè'. Bân orèng sè cerrè' kènto orèng sè ta' bhâkal nangalè paghi' neng arè kiyamat. Mangkana lamon bâdâ shalawat langsung jâwâb. Para hadirin, ka'ènto di antarana sè èkasossa Rasulullah, orèng matè ka'ènto neng sakarat berrâ' ca'èpon èngghi. Padâ so èduri dâri silèt. Mon terro onènga sakè'en patè, syiddatul maut, jhâ' sakèngan èngalla'aghi perrèng, èmaso'aghi ka lèsanna pas èpakalowar ka duburra, pas èjhâ'-tajhâ' sakènto. Kènto sakè'en orèng matè. Rasulullah molar karna mèkkèr ka'ènto. Kadhi ponapa Jibril, manabi bisa kadhi ponapa èngghi torè osullaghi ka Allah, orèng mon pamatè ommat ghulâ nèka jhâ' pasakè', sakè'en bâghi ghulâ kabbhi. Mon ngabâssaghi suasanana masè acècè' malarat rèng matè panèka. Tapè ta' bisa. Orèng matè sesuai so amalla. Mèla dâri ka'ènto, Bu, Bapa' sadhâjâ sè hadir, pabânnya' adu'a dâ' ka Allah. Sè partama, sè è lem kobhurân ka'ènto du'aaghi. Mandhâr ka sadhâjâna padâ èsapora'a dhusana. Lamon abâ' ampon èsapora dhusana, insyaallah èparèng senneng neng dâlem kobhur. Sè terakhir, mèrengngaghi sakejjhâ', karna dhân ghulâ è bâkto mondhuk tekka'a sakejjhâ' dhimèn èwasiati kèyaè. Cong, sènga' yâ mon ngèssè'è pangajiân è dimma'a, soro pakon kabâlâ, pakon jâgâ sholat berjamaahna. Lèma bâktona tapè jâgâ sholat berjamaahna. Saka'ènto wasiatta, mangkana dhân ghulâ tekka'a sakejjhâ' kodhu alowangaghi bâkto, sakonè' dhân ghulâ nyampayaghi hadis Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna Ghustè sakejjhâ' saos kat-singkat, karna ka'ènto bâdâ sè nyampayaghina kaangghuy nyambut karaghuna Habib. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man shalla shalawatil khamsata ma'al jama'ati falahu khamsatu asya'." Sapa-sapa orèng sè ngalangghâ'aghi sholat berjamaah, sè alangghângngaghi sholat berjamaah sè lèma bâkto kalabân asholat berjamaah, falahu khamsatu asya', maka orèng ghellâ' bhâkal ngolè lèma'. Singkat nèka terakhir. Sè partama, orèng lamon mabiyasa'aghi asholat berjamaah, asholat lèma bâkto kalabân teppa' bâkto bân aberjamaah, bhâkal ngolè lèma'. Partama, la yusibuhu faqrun fid dunya. Orèng lamon ahli asholat berjamaah, Pa', Bu', èdingngaghi, bhâkal ngolè lèma'. Sè partama, la yusibuhu faqrun fid dunya. Orèng ka'dinto bhâkal ta' ngalamana odi' atau mangghi'i kapakèran salama odi'. Sakalèyan aghi, orèng lamon alanggengngaghi sholat berjamaah ta' bhâkal ngalamè pakèr salama odi'na dhunnya. Tung, ta' rowet. Orèng posang ka bârâ' ka tèmor, èparèngè ta' rowet bi' Allah. Lamon orèng ahli sholat nomer duwâ', yarfa'ullahu ta'ala anhu adzabal qabri. Lamon orèng ngalanggengngaghi sholat berjamaah sè nomer duwâ', Allah Ta'ala bhâkal maèlang dhâri sèksa kobhur. Nomer duwâ', dhâddhi èpasalamet dhâri sèksa kobhur. Nomer tello', yu'ta kitabahu biyaminih. Paghi' neng arè kèyamat, lamon èkalènthongngaghi amal dhâri malaèkat èsabâ' èkattollaghi neng lè'èrra, bhâkal ètampanè dhâri tanang sè kangan. Berarti bânnya'an amal bhâghus. Lamon ètampanè dhâri tanang sè kacèr, berarti bânnya'an amal jhubâ'. Sè terro, sè nomer bârâmpa nèka, pon? Nomer empa', yamurru 'alas sirat kal barqil khatif. Paghi' neng arè kèyamat, lamon nètè neng sirat, akadhiyâ kèlap sè akeddhâp. Dhâddhi, lamon kita ka'dinto ahli sholat berjamaah sè nomer empa', paghi' lamon nètè neng arè kèyamat, insyaallah akadhiyâ kèlap dhek dâpa', dhek dâpa'. Padahal sirat panèka è bâbâna naraka, apoy, aghunjhek, petteng. Lho, nèka sè bhâkal ètètèya kita. Lamon kita ahli sholat berjamaah, yamurru 'alas sirat kal barqil khatif. Sè terakhir, yudkhilullahu ta'ala al-jannata bila adzabin wala hisab. Lamon kita ka'dinto ahli sholat berjamaah, bhâkal èpamaso' ka sowarghâna Allah, bila adzabin, ta' kalabân èsèksa, wala hisabin, bân ta' kalabân èbitong. Nah, padahal sè ta' kalabân èsèksa bân ta' kalabân èbitong ka'dinto mon neng hadis, dhân kaulâ nyampayaghi malemma, "Wa qad wa'adani Rabbi ayyudkhilal jannata min ummati sab'ina alfan." Orèng sè bhâkal ta' ngalamè adzab bân sèksa, sèksa bân bitongan, paghi' neng è arè kèyamat, coma 70.000. La hisab 'alaihim wa la adzab, ta' bhâkal èbitong amalla bân ta' bhâkal èsèksa paghi'. Artèna sè langsung nyelonong ka sowarghâ. 70.000. Sè laèn nyèpper ka naraka ghâllu. Adhu. Lesso. Ah, tapè ghi' ta' marè hadis ka'dinto. La hisab 'alaihim wa la adzab. Ta' èsèksa, berarti ta' èhisab langsung. Nah, tapè wa kullu, napa, wa ma'a kulli alfin sab'una alfan. 70.000 ghellâ' èngghi sè bighairi adzab wa la hisab 70.000. Sakonè' berarti. Ah, tapè hadis èterrossaghi, "Wa ma'a kulli alfin sab'una alfan." Tiap sanapa? 1.000 najâ' 70.000. Mon ghellâ' enca'na sè bila adzabin wa la hisab 70.000, tapè ternyata tiap 1.000 najâ' 70.000. Akhèrra insyaallah bhâkal bânnya', malar mandhâr sè hadir mangkèn termaso'a orèng sè ètarèma amalla, saèngghâ paghi' neng akhèrat termaso' bila adzabin wa la hisab, termaso' sè sab'ina alfan. Saka'ènto mungkin sè bisa èsampayaghi, karna ka'ènto ampon bâdâ sè ngèssè'ana jhughân kaangghuy nyambut karabhuna Habib, korang langkong nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Diinformasikan kepada